Okay. Nawr, yn y fideo diwethaf, dwi dangos i chi sut i creu gwefan hyn. Ni wedi enwi'r gwefan a mae fe'n eitha syml. Nawr beth dwi'n mynd i wneud yw dangos i chi sut i addasu hwn i'ch dad eich hun. Nawr, y peth sydd gyda ni lan fan hyn, mae gyda ni themes. Ac os dwi'n gwasgu y themes, mae gyda fi themau gwahanol. So, chi'n gallu gweld fan hyn, hwn yw'r theme cyntaf, yr ail theme gyda fi, y trydydd theme, ac yn y blaen. So, ar gyfer hwn, dwi'n mynd i ddewis y diplomat theme. Ac wedyn, dwi'n gallu dewis lliw os dwi eisiau hefyd. Neu dwi'n gallu mynd fan hyn a dewis lliw fy hunan. So, dwi'n hapus gyda fi'n meddwl glas fan hyn. So, un mwy glas. Dwi'n hapus gyda hwnna. So, dyna ffordd dwi'n dewis y theme ac hefyd y lliw. Nawr, cofiwch y rhif hyn, okay? Y rhif yna yw rhif ar gyfer y lliw. So, os chi sydd defnyddio'r lliw na rhywle arall, dyna cod y lliw. Nawr, y peth ola dwi'n gallu gwneud ydy dewis y ffont. So, chi'n gweld ar hyn o bryd mewn classic, dwi'n gallu defnyddio light neu heavy ar gyfer hwn. A i fod yn onest gyda chi, dwi'n eitha hoffi hwnna fyna. So, dwi'n mynd i dewis e. So, dyma'r ail fideo wedi gorffen. Chi wedi dewis theme, newid lliw ac hefyd newid y ffont i'ch ddant eich hunan. Yn y fideo nesaf, dwi'n mynd i ddangos i chi sut i dewis yr cynllun, y layout ar gyfer y wefan. A mae hwn yn mynd i fod yn really yn hawdd iawn. So, edrych mlaen i gweld chi y fideo nesaf. Cofiwch hoffi,